Dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang, kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Kasabay po si Miss Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry Asin sa satuyang mga paraan tabang. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, 31 milyon pesos na pundo para sa pagpapatindog kan Operation Center Building kang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa dating LTO Building sa Olalbay District. Aprobado na. Provincial Health Office madistribuer ng libreng dagdag na bakuna kontra tigdas asin rubella. Pagbawal sa paglawag sa 6 kilometros na permanent danger zone, makusog na pigbabawal kan MDRMO Daraga, apisar kan pagbaba sa alert level 2 sa estado kan Bulkan Mayon. Kapestahan kan St. Dominic de Guzman Parish sa Santo Domingo Albay, solemneng iseselebrar sa aga Agosto 8. Sa lado national, impeachment trial, bakong substitute sa Netflix, sigon kay Attorney Lorna Kapunan. PBBM inamyendaran ang patakaran sa pag-aprobar kan foreign travel kan mga LGU officials. Malacanang nag-apelar sa publiko na isumbong ang anuman na anomalya sa distribusyon in ayuda. Kamara de Representantes target ang mga dekalidad na ley na namamatayan kan namamanwaan asin bako padarakulan, sigon kay House Speaker Boji D. Sa ibang nasyon, Ukraine, tinamaan ang duwang Russian oil refineries, sigon kay President Volodymyr Zelensky. Baretang Sports, EJ Ubiena sa Giraray nakatukdol nin gold medal sa pole vault meet sa Germany. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Kusog buot ng ngunyan ang sanggo niyang palnusod kang Legazpi matapos aprobaran kan 31 milyon pesos na pundo para madiretso ang pinaggusulong na pagpapatindog kan Operation Center Building kang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa dating LTO Building sa Barangay Banyo. Sa legal opinion ni Attorney Noel Allen Bose, ang Legazpi City Legal Department dahil sinda na hiling ni illegal na issue sa pigusulong na proyekto. Ang pundong ibubugtak digdi intended talaga para sa disaster sa pagkasabing para ini sa Disaster Operation Center na magagamit lalo na sa panahon kan kalamidad. Katakod kay ni nanginot man si Vice Mayor Luis Gutierrez diretso ang bidding process para sa pagpapatindog kan Operation Center Building sa Barangay Banyo kan syudad ni Legazpi. Libreng dagdag na bakuna laban sa tigdas asin rubella ang ididistribuer kan Provincial Health Office sa mga kaakian. May edad 6 sagkod 59 bulan. Sa irarom kan 2026 measles rubella supplemental immunization activity. Sigon sa opisina, formal na ining nagpuon sa paay kan provincial kick-off ceremony kan Agosto sa Tiwi Albay. Mantang nakatalaan man nagibuhon ang rollout sa Agosto 10. Sa Malinaw, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo, Kamalig. Nito rapo-rapo ginubatan, Uwas, Jovellar, Pulangi, Libon, asin Piudoran, pati na sa mga syudad kan Tabaco, Legazpi, asin Ligaw. Katakod kay ini pinag-inganyarman kan PHO ang mga magurang na darahonan sa indang mga aki sa pinakaharaning health facility, tanganing matauanin libreng supplemental immunization laban sa tigdas, asin rubella. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Maigpit man giraray na pigbabawal ang paglawag sa 6 kilometros na permanent danger zone kan Bulkan Mayon sa ibong kan pagbaba sa alerto kay ni sa alert level 2. Sa entrevista kan DCGB News kay Daraga MDRMO Head Engineer Bim Dineros, sa iyang sinabi na magpapadagos ang sa indang pagpapautob kang kaligtasan kan mga residentes lalo na ngunya na posible ang lahar flow dahil kan pag-uuran. Sinabi ni Dineros na bawal pa ang pag-operate kang ATV paglaog sa tourism site asin iba pang human activity kasabay kan pagtanom sa laog kan PDC. Apera kay ni daiman pwedeng halion ang border control point tanganing malikayan ang paglaog sa permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Ganun pa din, we follow the national guidelines and advisory kang FIBOX and of course kang APSIMO na strictly no entry pa din kita sa 6 kilometer permanent danger zone. This includes itong mga sa ATV, sa tourism and maging sa farming
activities. Day pa din tutugutan kang LGU, Daraga, ang paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone, lalo na po bagangon yan na nagpupuo na ang tag-uran. So, ano pa din kita, be wary, be alert duman sa possible mga lahar flows. Gigibuhon at siya na alauna nin hapon ang inaugurasyon kan 48 classroom sa Marshall Oranyola Memorial School o MORMS na may kantidad na 145 milyon pesos na inisyatibo kan Ako Bicol Party List as in Department of Education. Sobra sa 7,000 na mga estudyante ang pinaglalaoman na makikinabang sa nasabing proyektong 145 milyon pesos. Papanginutan ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. as in Deputy Secretary Sani Angara ang blessing inauguration as in turnover ceremony kasabay ang mga opisyal kan DepEd, school administrator, mga lokal na opisyal, as in iba pang katuwang na sektor kan edukasyon. Enot nang sinabi ni Garbin na pinondohan ang proyekto sa irarom kan Basic Education Facility Fund na makakatao nin solusyon sa kakulangan ng mga classrooms multiple shift class schedule na nag-oobliga sa nagkaperang estudyante na maglaog nin atab mantangan iba naman natatapos sa pagkabanggi. Magiging maluya sa kodeng supply ng tubig ang ma-experiencehan ka nagkaperang konsumidores ng Legazpi City Water District o LCWD sa agang Agosto 8 dahil sa nakatalaan na power supply interruption na makaapektar sa operasyon kan water treatment plant. Sigon sa LCWD, mamatyan inipon alas 8 nin aga, sagod alas 12 nin pagkaudto sa nasabing aldaw. Maski magpapadagos ang operasyon kan water treatment plant gamit ang generator set, limitado sa nang kapasidad kay ni kung kaya sarong booster pump sanaan pwedeng mapaandar. Dahilan kay ni tigilauman na makaka-experience nin maluya sa kodeng supply nin tubig, pati na din ang posibleng pagbabago sa kapilidad kan tubig. Mga konsumidores sa Barangay 1 sa Code 41 asin 57 sa Code 59 kang Legazpi City, pinagabisuhan man kang LCW dan apektadong residentes na magtipon din sufisyenteng tubig bago ang nakatalaan na power interruption. Pigilauman man na maibabalik sa normal na supply nin tubig sa laog nin 24 oras matapos makumpleto ang maintenance work asin maibalik ang supply nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Imbitado ang gabos sa solemning selebrasyon kan kapistahan ni St. Dominic de Guzman Parish sa Santo Domingo Albay sa aga Agosto 8. Sa entrevista kan BCGB News sa parish pastor kan parokya na si Reverend Father Antonio Pedro Balyares, sa iyang sinabi na bago pa man nanaldaw kan kapistahan, nagkaigwaning bisita del patron sa bulan nin Hulyo na sinundanin siyam na aldaw na novena masses, prosesyon asin iba pang aktibidad na nakatabang sa pagpatalubo kan pagtubod sa mahal na Diyos asin padagos na pagmisyon. Sinabi ni Father Balyares na parte ang aktibidad kan preparasyon sa kapistahan sa pagtaonin onra asin kaumawan sa mahal na patron na si St. Dominic de Guzman. Sa aga iyo ang kapistahan, pig-inganyar ni Father Balyares ang gabos na makisumaro sa mga aktibidad asin selebrasyon lalo na sa mga banal na misa. So sa tuya mga schedule alas 6 in aga yung enot na misa ni kadwang misa alas 8 nin aga alas 10:30 iyo po ang pagbunyag alas 4 nin hapon iyo po ang misa concelebrada o concelebrated mass. Pagkatapos kan misa concelebrada alas 5:30 po ang prosesyon. Pagkatapos ng prosesyon, pagbalik ang prosesyon dito sa simbahan, magkaiwa kita ki simple nga salo-salo o agape ka nasa ito yung mga tungan na halipas sa mga ibang barangay o sityo na sa ito yung parokya.
Pagpadagos pa ini kan kabuyang pag-celebrar kan nakapista ni Santo Domingo. Asin habang kita nagsalo-salo, karamustahan, ang mga kombinasyon mga katsatuyang parokya, nagpreparasyon na ki mga numero, mga presentasyon sa kaugumahan sa bang year 5. Kita digdi sa Santo Domingo, kita sarong simbahan na nagmimisyon, simbahan na mayrakon, padagos an misyon. Formal nang binuksan kan Department of o DTI Bicol ang pinakaenot na Bicol Coconut Trade Fair sa Festival Mall sa Alabang, Muntinlupa City, kasuudma, Agosto 6 na madurar sa good Agosto 9 bilang parte kan pagpapahiwas kan merkado para sa mga produktong nyog hali sa rehiyon Bicol. Sigon kay DTI Bicol Regional Director Dean Donabol, bida sa trade fair ang man iba-ibang coconut-based products sa irarom kan processed foods, wearables and home style as in health and wellness sectors sa gibo kan mga micro, small and medium enterprises sa rehiyon. Dagdag pa niya na maawot kan aktibidad na mapamidbid ang mga produktong Pilipino sa mas mahiwas na merkado asin matauwanin mas dakol na oportunidad ang mga lokal na negosyo. Pigigibo man ang trade fair bilang suporta sa Coconut Farmers and Industry Development Plan. Kung sa insigun pa kay Nabol, nagsisirbi man ining plataporma tanganing mapakusog ang kakayanan na makipagkompetensya kan mga MSMEs asin maibusol ang pag-uswag kan industriya ninyog sa rehiyon Bicol. Nag-distribute po din family food packs ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga internally displaced persons o IDPs. Kamalig Albay, kasunod kan pinapautob na decampment matapos ibaba ang alert level 2 ang status kan Bulkan Mayon. Sigon sa DSWD Bicol, nagtagama ni ang mga family food packs para sa 124 na pamilya hali sa Barangay Anuling, 74 na pamilya hali sa Barangay Kirangay, paramyantras na nag-star sa evacuation center. Padagos ngunyan ang koordinasyon kan DSWD sa lokal na gobyerno kan kamalig asin iba pang lugar para masiguro ang maray organisado asin ligtas na pagbabalik kan mga pamilya sa kanya-kanyang mga harong. Mientras tanto, tig 2,000 pesos po na fuel assistance ang na-distribuer kan gobyerno probinsal kan Albay sa mga kwalifikadong parauma para sira asin super nin pampasahirong jeep asin tricycle drivers Santo Domingo Albay. Pinamayuhan ini kang Provincial Social Welfare and Development Office ang distribusyon sa irarom kang Assistance to Individual in Crisis Situations Program kung saan maawot kaining makatabang sa paghampang kan mga benepisyaryo sa padagos na paglangkaw nin presyo nin petrolyo asin mabawasan ang paglangkaw kaini. Siring man ang gastuson sa sendang transportasyon asin pangkabuhayan. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, parte kang programa ang padagos sa nakdang kada administrasyon kaibahan ang sangguniang panlalawigan kan Albay tanganing makapagdaw din tulos na tabang sa sektor na naapektaran kan pigahampang na krisis. Sinikadan sa pwesto ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang dating District Engineer kan DPWH Camarines Sur, First District Engineering Office. Kasunod rin ni kanangyaring road crash sa Barangay Magais o Magais, Del Gallego, Camarines Sur dahil sa kakulangan ng sufficienteng road safety warning signs as in traffic safety device na pigigibong parte kan tinampo. Sa memorandum na may petsyang Agosto 5, pinalayap sa pwesto si Engineer Ramon Anselmo Calagos bilang District Engineer ka nasabing distrito. Sigun pa kay Dizon, sinalidahan na nasabing opisyal, epektibo na sa presente. Apera kaini siniguro man kan opisyal na papanimbago niya ang kontraktor ka nasabing proyekto. Oras Pilipinas. 15 minutos makalihisan alas 7. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Bareta sa Lado Nasyonal. Kalipas kan mga patalas na. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB. Barreta alas 7. Mga tugang panagos kitang unyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal, piglinaw po ni Private Prosecutor Attorney Lorna Capuna na bako substitute sa Netflix ang impeachment trial dahil bako ini para ilingaon ang namanuan kundi para pagpanimbag kay Vice Presidente Sara Duterte. Ginibo ni Capuna ng pahayag dahil sa hapot na posibleng maboring ang tawo sa impeachment trial dahil sa kadakol na stipulations, argumento kan mga abogado, judicial notices, asin kung ano-ano pa. Sinabi niyang dapat talaga malinaw ang ebidensya dahil bako pang entertainment ini. Sinabi ninda na bako pang sports ini kundi pampamilya. Dagdag pa ni Kapunan. Pinunang kan impeachment court ang trial kay Duterte kang Hulyo 6, 2026 kung saan nakatrising trial nan mga ini. Asin natapos ang kan prosecution ang pagpresenta nin mga ebidensya sa grave threat article asin nakasalang nan article 1 na may kinaaraman sa paggastos sa confidential funds. Alagad may report na dai pigihiling kan mga tao ang impeachment trial dahil okupado ang mga ini sa sen ng trabaho sa ibang bagay. Alagad sigoy kay Kapunan kay Puan masiguro na may latag nin marhay ang ebidensya kada kaso laban sa Vice Presidente para mapanimbag ini tanganing matawanan ng justisya ang nasyon. Piging ganyar kan Malacanang ang publiko na magtabang sa pagbantay sa padagos na distribusyon kan lokal na gobyerno o Local Government Support Funds o LGSF assistance na pinanginutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, natulos na ipaisis sa endang lokal na gobyerno ang anuman na irregularidad o distribusyon sa ayuda sa libreng 10 kilos na bagas kay bahanig di an kulang sa timbang na itinalaan na 10 kilos na bagas na naresibi ka nagkaperang kwalifikadong beneficiaryo dahil ang digdi. Siniguro ni Castro na dai papalapason kan gobyerno ang anuman na pang-abuso sa programa. Sinabi niyang tulos na titinohon asin kakaaksyonan ang sisayman na mapatunayan na nagbabalgar sa tamang distribusyon nin ayuda. Pang mga bareta, mga tugang sa Lado Nasyonal. Binago po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang patakaran sa pag-aprobitsar kan foreign travel kan mga opisyal kan lokal na gobyerno para maparikas ang proseso kan sa inang aplikasyon. Sirarom kan Administrative Order No. 47 pwedeng magdesignar ang Secretary kan Department of the Interior and Local Government o DILG nin representante na mag-aprobar sa travel request kan mga opisyales kan lokal na gobyerno. Sigon kay Executive Secretary Ralph Recto, kamaabutan kay ning maparikas ang pagproseso kan mga aplikasyon kasabay ang pagdakol kan travel requests mantang mantenido ang matanos na oversight sa mga lokal na gobyerno. Sirarom kan Local Government Code kay puhan paman giraray ang permiso kan Office of the President and Foreign Travel kan opisyal kang LGU kon biyahe masobra sa 3 bulan gigibuhon mantang state of emergency o krisis o gagamitan ng pampublikong pondo. Pipasalidahan man kan Administrative Order No. 47 na nagkaperang provision kan Executive Order o Administrative Order No. 267 na ipinaluwas kan administrasyon ni dating Presidente Corazon Aquino. Bako para darakulan kundi mga dekalidad na ley ang namamatean kan namamanuaan na gusto kang liderato kan Kamara de Representantes na maipasa. Inan na pag-araman kan kay House Speaker Faustino D na nagbiyay sa butuan ngunyanal daw para sa ikadawang parte kan Liges here na pinuunan sa iyang probinsya sa Isabela kanakaging semana. Igon kay di ang direksyon ninda simple. Inuton ang mga leyes na namamatian kan tawo dahil sinda naghihiling nin kadakol na may papasar na ley kundi kalidad asin tama na pakinabang kan mga inis sa mga namanuan kay bahandig di ang mga
pwestong lay, may koneksyon sa food security, education, healthcare, digital transformation, public policy as in pagkiranin dakol na oportunidad para sa mga Pilipino. Nagtutubod ang kongresista na may deliver ang propestong ini sa lalong madaling panahon dahil magayon ang koordinasyon kan Kamara, Senado as in Ehekutibo. Sa katunayan, nagipaghoron si Presidential Legislative Liaison Office o PLLO Secretary Joey Salceda kay D para may pasar sa lalong madaling panahon ang priority bills kan Marcos administration. Dagdag panidi, napadagos ang pagpapakusog kan Kamara ang committee system para mas maging makaskas, alagad maingat sa pagtukar sa kada propwesto. Importante man ang atab na konsultasyon as in iba pang sektor para masimbagan tulos ang isyo bago pa man umabot sa plenaryo. Inang rason kung natapiglansar ang legis here para personal na makahoron ang mga tao sa komunidad as in maaraman ang mga lay na kaipuhan mapasar tulos kan Kongreso. Oras Pilipinas, alas 7:26 nin pag-aga. Bareta sa ibang nasyon, as in sports, kasabay si Nicole and Gloria. Good morning, Nicole. Kinumpirmar ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na tinamaan kan sa indang military ang duwang oil refineries kan Russia. Sa sarong online post, sinabi ni Zelensky na tinamaan kan Defense Forces kan Ukraine ang Slavneft Yanos refinery sa Yaroslavl as in Bashneft Novoa o refinery sa Bashkortostan. Sinabi ni Ukrainian President na tinamaan maninda ang duwang military patrol boats as in vessels hari sa Shadow Fleet kan Russia sa Black Sea. Sigun man sa gobernador kan Yaroslavl na si Mikhail Evraev, narapak ninda ang Ukrainian drones na nag-aatake sa rehiyon, alaga nagdara nin sulo ang mga nag-uugpa na debris sa tulong kaharungan. Kinumpirmar kang gobernador na igwang 4 na katawo na nalugadan kan shrapnel alagad swerteng daing nagadan. Sa lado kan Karawato Sports, sa giraray na nanggana ang Pinoy pole vault star na si EJ Obiana matapos man mangenot sa 30th International Pole Vault Meeting sa Jokgri, Germany. Natukdol niya ang bulaman na medalya o gold medal matapos malampasan ang 5.83 metros sa iyang primerong attempt. Naging supisyente na ini para malampasan si Saifuddin Abdelasalam kan Qatar na nairehistro man ang parehong aumento para sa ikatulong attempt. Nagikatulo naman si SOR Sasma kan Turkiye sa clearance sa 5.77 metro. Ininaan ni kaduwang sunod na panggana ni Obiana sa Germany, kasunod kan sa iyang trayumpo sa Halberstadt kan Hulyo 31. Mga tugang sa kabugtakan kang panahon, kasabay po kasabay ang report ni Melvin Almuela. Sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area na dating si Bagyong si Maymay ay pigakarkulong nasa distansyang na 565 km sirangang kang Echagi Isabela on as coordinates na 16.7 degrees north, 127.2 degrees east. Mantang southwest monsoon o habagat naman na nakakapekto sa sentro asin sa sur kang Luzon, asin sa sulno pang parte kang Kabisayaan. Dahilan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng panganuro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilad, pagdaguldol, dulot kang southwest monsoon o habagat. Ang paros ay moderato, sagkod sa makusog, na hali sa sur-sulno pa ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging maalon. Temperatura pigil umampoon 27 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:19 ng pagkaga. Asin masulno pa siya na alas 6:13 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live halidigbi sa DOST Pagasa Legazpi. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriane at si Shara May Leron. Siring man, mga tugang ang mga Bareta na sinurat sa News Base kan DCGB. Sa pangaran ka sa tuyan na kaiba sa pagbabareta, ako po si Henry M, kaiba po si Jasmine Baluloy, asin si Nicole Ann Gloriane. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Anhapot, masunod na.
Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray, paglaging pasan.